Tere tulemast meie webinarile ja meie seekordseks teemaks on siis, kuidas kontrollida andmeid aastaruande esitamiseks ja koostamiseks. Ma ei räägi siin konkreetselt nüüd aastaruande kokkupanemisest, ma räägin puhtalt sellest, kuidas me SimpleBooks tarkvaras andmeid üle kontrollime, et kas meil on kõik õigesti. Olen teinud siia omale ühe testkeskkonna, kus on mul meelega tehtud andmed katki, et ma saaksin näidata, kuidas need asju üles leida, et kui midagi katki on läinud. Kindlasti igal ühel võib olla selliseid oma nii-öelda apsakaid, et kõiki võimalusi ma tõesti ei suuda nagu välja mõelda, välja genereerida ja näidata teile, aga mingid ideed saate kindlasti, et kuidas siis hakata jälgi ajama, et mis juhtunud on. Nii, hetkel on mul siis siin ettevõtte ülevaate leht ees. Ja no, tundub, et no, mis siin ikka, et mul siin ootel pangatehinguid ei ole, järelikult ma olen kõik tehingud ära salvestanud, laodokumentid korras, ai, mul ei olnudki ladu tegelikult, no, ma võin ju selle pärast ära piita. Üks oluline jaotus on siin see puuduvate kannete info. Siin on nüüd see kena koht, et puuduvaid kandeid ei ole, järelikult on meil ka kõik automaatsete kannete seadet paigas ja me ei pea selle pärast nagu väga muretsema. Kui peaks mingil põhjusel olema teil siin info, et on näiteks kaks puuduvat kannet, et siis te saate ka siit nagu selle info kätte, et mis täpselt puudu on. Et esimesed viis tükki näidatakse teile kohe ära ja siis juba saab edasi nokkida. Nii, aga hakkame siis pihta sellest, et võtame ette näiteks bilansi. Tihti peale seda ei vaadata jooksvalt aasta sees. No, kes vaatab, kes ei vaata, eks ole ka. Teeme nüüd sellise näo, et me oleme sellised olnud, kes ei ole viitsinud vaadata. Vaikimisi tuleb meil ette, eks ole, selle käesoleva aasta periood. Valin siit nüüd eelmine aasta. Ja näen siis terve eelmise aasta bilanssi. Ja mis mul siin on? Mul on kohe vea teada, et mul bilanss ei ole tasakaalus. No, mis nüüd saab? Tekib paanika. Paanikaks pole põhjust. Esimese asjana tuleb nüüd üles leida, mis kuupäeval see asi katki läks. Eks siis esimese asjana ei ole vaja kirjutada kasutaja toele, et vaih, mul on bilanss katki. Esimese asjana tuleb ka kuupäev üles leida, millal ta katki läks. Ja meie võtsime samamoodi. Ja ma näen, et mul on aasta lõpus katki, aga ma pean hakkama nüüd seda perioodi lühendama, et teada seda, millal ta mul ikkagi katki läks. No võtan esimese hooga, võtame pool aastat, vaatame, mis siis saab. Võtan, vaatan. No, okei, okay, esimene pool aasta on korras. Väga hea. Vahetame siis nüüd perioodi. Teame, et juuni on korras, võtame siis juulist alates. No, võtame esimesest juulist ja no, võtame kuu kaupa, hakkame siit niimoodi otsima. Nii, juulikuu on ka korras. Väga hea. Võime selle kuu ka rahule jätta. Läheme edasi augustisse. Nii, vaatame, mis siin saab. Aha, no näete. Augusti lõpp ongi meil katki. Aga nüüd jälle selleks, et mitte hakata tervet augustikuud läbi lappama, tuvastame nüüd veel lühema perioodi, et millal ta siis kõik veel katki läks. Ja võtame nüüd siit näiteks, no hakkame nädala kaupa vaatama. No esimene teine, see on nii lühike jupp, no võtame üheksandeni, vaatame, mis ta siis näitab mulle. Juba siis on katki. Hakkame vaatama. No võtame siis niimoodi. Nii, esimesed kaks päeva on korras järelikult. Võtame siis selle järgmise nädala. Hakkame niimoodi päevakaupa nüüd vaatama. Ja näete, ongi käes. Leidsime siit nüüd, et meil ongi siin mingid summad on valesti. Näete, 65 396,51 näitab mulle see varade pool. Ja kerime nüüd allapoole, vaatame, mis see koostasid oma kapital. Nii, on siin 64 896,51. Niimoodi. Ja nüüd ma tean, et mul on 3. augustil naisi katki läinud. Nüüd ma võtan siin, ma pane bilanssi kinni, ma võtan lihtsalt teisest äbis omale lahti kanded, raamatupidamine ja kanded. Klikin parema klahviga, parema hiire klahvi peale ja võtan avalink uuel vahelehel. Teeb mulle sinna taapule selle lahti, klikan sinna peale ja nüüd näen. Nüüd ma panen peale täpsema otsingufiltri. Ja panen siis kuupäevaks 03.08.2020. Nii, siin ma näen, et mul on ainult kaks tehingut olnud.
ja järelikult midagi on sellega nüüd kuskil nihu läinud. Ehk siis see 500 oli meil see vahe. Kohe vaatame siit. Ma võtsin nüüd ostuarve kande lahti, siis tundub, et noh, kõik on nagu õige. Lähen siis tagasi kannete nimekirja, võtan selle makse kande lahti ja mis ma näen? Tarnijatel on mul küll õige, aga mul on tasaarvelduse kontol, nüüd see saldo. Mis ma järgmiseks teen? Ma võtan siit jällegi raamatupidamine pearaamat, jälle uuel vahelehel ja võtan selle konto tasaarveldused, võtan lahti terve pearaamatu eelmise aasta kohta. Tasaarveldused on bilansiväline konto, sinna ei tohi mitte kunagi jääda saldot päeva lõpus. Seal käivad tehingud ainult läbi, aga saldot sinna jääda ei tohi. Ja kuna meil hetkel on seal nüüd see saldo, see 500, see tähendabki, meil on hoobilt bilans katke. Nii, millest võib küsimus olla? Vaatame, kes meil siin nii-öelda see tarnija või klient on, eks ole. Praegu mul on sellised välja mõeldud nimed, ehk siis klient 1 OÜ on mul siis ta... Olen ma talle makse teinud tasaarvelduse kontole mingil põhjusel. Järelikult mul peaks olema siis kas mingi ostuarve, millega seda tasaarveldada või olen ma talle midagi müünud ja me oleme ka kokku leppinud tasaarvelduse, aga ma olen unustanud selle tegemata. Esimese asjana lähen siis nüüd raportitesse. Võtame näiteks ostures kontrol. Ma avan uuel vahelehel jälle. Las nad olla kõik need eelmised asjad mul seal lahti. Ma enam ei pane kinni, kui ma olen kõik ära kontrollinud. Nii, antud kuupäevaga ei ole ühtegi arvet üleval. Vaatame nüüd aasta lõpu seisu ikkagi. Et siin uusi andmed väga ei tekitanud sellesse aastasse. Valin nüüd seisuga ja kuni panen mõlemad nagu aasta lõpu. Ja klõpsan vaata. Vaatan siit need tarnijad andmed üle. Teda mul siin ei ole, see klient 1 OÜ. Ja järelikult ma lähen siis nüüd müügireskontrisse. Lõpsin selle lahti. Aha, sinna mul on ja jääk on 500. No nii, järelikult praegused seisuga on mul üks vana summa üleval, juba peaaegu aasta ja kuu üle läinud. Kõlab kahtlaselt, eks ole. Siis mul tuli meelde, muidugi ma ju leppisin kokku tasaarveldusega, ma unustasin selle tegemata. See tuleb nüüd siis ära teha järelikult. Nii, ma vaatan, kontrollin siit selle makse kuupäeva. Nüüd ma läksin siia kande peale uuesti tagasi, makse kande peale, klõpsan siia makse, need alus dokumenti peale ja jõuan maksele. Kontrollin siit selle kuupäeva üle, et aha, mul on kuupäevaks siin 3. august 2020. Lähen uuesti siia müügiles kontrosse, ma ei hakka seda kuskilt mujalt taga otsima. Klõpsan siin samas siia peale, jõuan müügiarve vaatesse ja valin siit toimingud menüüst märgi makstuks. Jätan nüüd meelde, mis see kuupäev mul oli 3. august, eelmisel aastal, eks ole, august 3. Ja kindlasti kontrollin, et ma nüüd selle konto ja kassa ikkagi panen ka õige selle tasaarveldused. Nii. Ja nüüd salvestan selle ära. Lähen uuesti nüüd siia bilansi peale, vaatame, kas midagi läks paremaks. No, nägite. Nüüd kadus siit see hoiatus vähemalt ära. See sai meil kord. Suurepärane. Ja ma võin vaadata siit uuesti selle tasaarvelduste konto pearaamatult, värskendada ära ja see on mul ilusti null. Super. Müügiras kontrolt võin ka nüüd nagu vaadata hetke seisuga, et see on korda läinud. Aga kui ma jällegi tahan nagu aasta lõppu, siis ma liigun lihtsalt siin kalendris ja vahetan mõlemad nii-öelda kuupäevad siin ära ja klikin vaata. Aga sinna nüüd jõuame veel pärast pool. Panen selle praegu siit kinni. Selle müügiarve võin ka nüüd kinni panna. Nii, ja ka selle võin nüüd kinni panna. Selle asjaga ma sain korda. No, proovim uuesti nüüd vaadata, et kas kuidas mul bilansiga läks eelmine aasta, panen uuesti. Ai, midagi on veel ikka katki. No, ma tean nüüd, et mul 3. augustini oli kõik hästi. Ma ei pea hakkama jälle algusest päris otsima. No, panen siit 3. augustist ja no, panen augusti lõpuni esimese auka. Vaatame. Hoian põjalt, et kuskil on mõja viga. Aga mul ootused on petetud. Mul on ikkagi augustis veel üks viga.
Nüüd ma hakkan siis uuesti edasi lappama, et leida seda lühemat perioodi. Nii, kuni 9. on hästi, võtame siit järgmise nädala. Kuni 16. siin on ka veel hästi. Nii, ja võtame selle nädala. No, siin on juba katki läinud. Hakkame nüüd perioodi lühendama. 18 on ka veel korras. Võtame siis 19. augusti. No nii, ja siin ongi järgmine. Järgmine punane koht meil. 74 748 ja 75 058. Ja nüüd me teame siis, eks ole, et meil 19. augusti on katki. Lähme jällegi siia pearaamatud ja kanded. Ja muudame nüüd ära, et 19. Meil oli siis 260, peaks see viga meil olema, see erinevus. Vaatame, mis meil siin on. Ükski summa nagu otseselt tundu klappivat, aga võtame näiteks siit selle ostuarve dokumendi lahti. Ja näeme, meil on siin olemas ostetud pakendid ja summa 260, ehk siis täpselt see, mis meil nagu puudu on. Jällegi, aga meenume, et jaa, me vist tegime ühe konto juurde, mulle konto plaani, aga kus me selle kasumi ära on, siis ka lisasime, et seda ei mäleta. Me kontrollime siit, ehk siis raamatupidamine ja kontod võime esialgu minna näiteks. Ja vaatame, me saime teada selle konto numbri 5101 ja siit me näeme seotud aruand, et no ongi ainult käibeandmik. Ehk meil on teie ainult lisamata kasumi aruandesse. No selle vea me saame nüüd ka kohe ära parandada. Nii, tõen siit lahti raamatupidamine ja kasumi aruanne. Siin on selline hammasrattakese ikoon, klõpsan sinna peale. Valin toimingud menüüst muuda aruande seadeid. Ja me teame, et meil nii-öelda see kulukonto kuulub siia põhitegevusega seotud kulude alla ja me lisame ta siis juurde siia kaubad toore materjale ja teenused reaale. Siis võtan siit muuda aruande seadeid. Mul on nüüd kaks varianti, et ma võin kas pikendada seda perioodi või nii-öelda vahemikku. Praegu on siin kulukontode vahemik 50-10 kuni 5100, aga mul on nüüd üks sinna juurde vaja panna, et ma võin siit lihtsalt pikendada niimoodi. Mul oleks mingisugune teissugune number olnud, näiteks mingisugune 540-5105 või midagi ja ma ei tea, et ma mingid muud kontot tulevad veel kuskile mujale vahel, siis ma oleks võinud komaga eraldada. Panna lihtsalt koma ja 5101, panna selle siia. Hetkel ma lisasin ta niimoodi siia juurde. Ja salvestan nüüd seadad ära. Ja vaatan näiteks siit nüüd kasume aru on eelmine aasta ja vaatan, kas ta mul nüüd näitab siin seda. Ja kulutere tegevusest siin kaubad toore materjal teenused all on mul see ostatud pakent olemas. Ja lähen vaatan nüüd uuesti oma bilanssi, et mis mul siin nüüd sai. Võila, saigi kord. See läks nüüd hästi. Hoiame pealt, paneme uuesti eelmine aasta. Nii. Ja nüüd on mul korras selles mõttes, et mul ei ole enam ühtegi punast hoiatust bilansis. Nüüd ma saan hakata rahulikuma südamega neid ülejäänud ridasid üle vaatama. Ma panen siit jälle muud aknad omal praegu kinni. Nii. Kõige lihtsam on meil loomulikult kontrollida pangakonto seisu. Võtame jälle ka pangast selle välja võtta ja võrdleme aasta lõpu seisuga ära, et kas on täpselt sama number. No enamasti ikkagi peaks see number klappima, et kui muude kontode saldasid väga ei kontrolli aasta jooksul, siis pangakontot ikkagi kontrollitakse sagedamini, et need numbrid nagu kokku läheks. Aga jah, et igal juhul alati tuleb ikkagi nii-öelda see andmete inventuur ära teha. Mis meil siis järgmiseks siit tuleb? Nõuded ostjate vastu. Ja kuidas me siis seda kontrollime? Esimese asjan me võtame lahti raportid ja müügireskontro. Jällegi teises tabis. Ja me võime ka veel teha niimoodi, et me võtame ta teises aknas kõrvale lahti. Ma vajan siit väiksemaks selle akna. Siis ma saan lohistada siit välja. Ja nüüd selleks, et neid andmeid võrrelda, ma kindlasti pean valima just selle aasta lõppu.
mõlemal juhul, et arve koostatud kuni ja seisuga. Mõlemad peavad olema siis bilansi lõppkuupäevaga täpselt sama kuupäev. Tõmban natukene laiemaks. Nii, laekumata arvete saldo 17 824 ja siit ma nüüd näen ka, on see täpselt see sama summa. Aga kui ma nüüd siin natuke sellele RS-kontrolle pikemalt otsa vaatan, siis ma näen, et see klient kahel on mul ka üks nii-öelda laekumine ilma maksega või arvega sidumata. Siis ta on see, kui te vaatate laekumiste nimekirja, siis ta on ootel staatuses. Ja siin RES-kontrast ta paistab ka niimoodi, et on nagu olemas ja kliendi saldo on kokku null. Kui me vaatame siit arvekuupäev on 29. detsember, laekumine on toimunud 3. detsembril, ehk siis klient maksis meile ette ära osasummast. Aga millegi pärast me oleme ka jälle unustanud selle arve ja laekumise omavahel sidumata. Kui ma nüüd vaatan, lähen siia bilanssi tagasi. Ma kerin allapoole, ma peaksin nägema ka siin, et tulevaste perioodide tulud ostjate ettemaksed 10 000. Aga no ma tean, et see on tegelikult juba mulle arveks tehtud ja järelikult on mul see asi valesti. Ja ma ei pea seda kuskile kaugele otsima minema. Ma lihtsalt klõpsan selle siit lahti ja valin siit toimingud menüüst. See on laekumine arvega. Ja ma saanki selle siit ära siduda. Vaikimisi on kohe Linux siin ees ja see on selle ära. Nii, selle siit võin nüüd kinni panna ja vaatan uuesti värskendamisest kontro ära. No nii, see nüüd kadus siit ära. Ja kuna ma tegin muudatuse, ma jällegi värskendan ka bilansi vaadet, sest automaatselt seda ümber ei arvutata, et kui teete mingi muudatuse kuskil, siis te peate ikkagi vajutama uuesti sinna vaata nupule, et ta värskendaks andnud ära. Nii, ja nüüd me vaatame. No, 7824, sobi. See on meil nüüd korras. Selle võin kinni panna ära. Nii, kui me juba siin reskontrotes oleme, lähme vaatame võib-olla siis ka kohe ostureskontrolle. See on meil küll nüüd siin allpool, koostused ja oma kapital all, ehk siis põlad tarnijatele konto. Võtan jälle raportid ja ostureskontro. Võistan ta siit eraldi aknasse ja jällegi vahetan siis selle kuupäeva ära. Niimoodi vaatan, mis mul siin on. Tarnijatele 3214 54. Super, sellega on meil kõik kenasti läinud. Ei ole me korraldanud mingeid kahtlaseid asju. Selle võime nüüd rahulikus saame ka kinni panna. Teeme uuesti akna suuremaks. Nii, ma nüüd märgin endal ka vahepeal ära, mis ma olen ära rääkinud. Nataks. Ja nüüd me teame, et meil mõned asjad on korras, mõned asjad vajavad vaatamist. Jõudsime järgmiseks maksude ettemaks selle tagasi nõuded alla. Kui me vaatame aastalõpu bilanssi, siis üldjuhul meil ei tohiks siin olla selliseid käibemaksukontosid, sisend käibemaks. Meil võiks olla heal juhul ainult see maksude ettemaksukonto saldo, juhul kui on maksuametis päriselt meil ettemaks. Aga hetkel tundub, et midagi on jällegi kahtlane. No, kõige lihtsam ma klõpsan nüüd selle sisendkäibemaksu konto lahti. Siin ma näen sellist lihtsalt ülevaadet, aga kui ma tahan nüüd juba kontosid põhjalikumalt vaadata, siis ma võtan selle uuel kaardil lahti ja näen siis seda eelmist aastat ja hakkan nüüd vaatama, mis mul siin toimunud on. Et kas mul on jäänud mingil kuul käibemaksu aruandal sulgemiskanne salvestamata või mis mul siin juhtunud on. Aga me vaatame, nii jaanuar on korras, veebruar on ka korras, vaatame edasi märts, aprill. No, siis on ka iga kord, kui ta jõuab nulli ära, siis te näete, et aha, selle kuuga on mul nagu hästi. Nii, juuli on ka korras,
oot-oot, aga kus mul august on? No, augustikuus on mingisugune hull susardamine toimunud, et on jäänud mingid asjad kahe silma vahele tuleb välja. No nii, võtame siis raamatupidamine käibemaksu aru anna. Võtame jälle teise tääbi omale lahti selle. Ja võtame siis augusti. Vaatame. Nii, kerime siia alla välja. No muidugi, näete. Perioodi sulgemiskanne on siin kenasti ootel, et me salvestaks. Tasumisel kuulub käibemaks on siin 914,39. Sulgemiskandes on ka see sama summa. Igaks juhuks võime kontrollida veel ka käibemaksu raportid sealt, raportid, KM raport. See on meil ka selline hea kontrollimise koht. Võtame siit ka sama selle perioodi ette. Ja siin on meil ka täpselt see sama summa, kuskil erinevus ei ole, järelikult võib meil olla kõik nagu hästi. No, siin me veel saame vaadata üle ka need info A ja B osad, kui vaja on. Nii, ja nüüd, kui ma olen üle kontrollinud, kui ma nüüd siin kontrolliksin päris ettevõtte andmeid, siis ma omakorda vaataksin veel ka maksuametisse, et mis andmed mul sinna on esitatud, et mul oleks nagu kõik andmed kindlasti õiged. Et alati võib ka üle vaadata nii-öelda kõrval maksuametisse esitatud andmed, et kõik need ilusti omavahel kokku läheks. Et nii see selgus nagu tekib. Aga kui ma tean, et mul on siin õigesti ja ma salvestan selle kande ära. Nii, ma lähen siia jällegi pearaamatusse ja lasen ümber arvutada. Vaatame, kas mul nüüd läheb nagu asi nulli. No, ja kerisin alla lõppu välja detsembrisse. Kontosaldo oleks nulli. Super. Ma võin siit natuke kinni panna jälle asju. Ristist kinni ja arvutan ka bilansi uuesti üle. Vaatame, mis mul siia järgi ei. Nii, maksude ettemaksu kontole ei mul siin pole nüüd saldo järgi. No, jätame praegu selle natukene kõrvale. Me oleme maksuametis tegelikult juba järgi kontrollinud, et meil ei ole saldot. Järelikult meil on siin ka veel mingis mõne viga sees. Aga liigume alla poole, sest seal on meil ka töötasu maksud. Et jätame praegu korraks selle kontole kahele. Nii, müügiks ostetud kaubad, ehk siis ladu. Siin ütleme nii, et siin programmis ma hetkel ei saa seda väga täpselt kontrollida, sest mul ei ole laarvestus korrektselt tehtud, aga tegelikult peaks olema niimoodi, et kui te võtate laoseisu, siis teil peaks olema, nii, ma nüüd saan veel õige vahelehe ka, laoseisu kuupäev panete ka jälle täpselt selle bilansipäeva, siis teil peaks olema siin sama summa tegelikuses. Aga minul siin hetkel ma ei pidanud täpselt laarvestust, ma tegin lihtsalt kuluvande eraldi. Aga muidu jah, see on ka vaja üle kontrollida alati õigesti. Nii. Kipub see ülemine serv ette viskama, ma ei saa alati kõiki tääbe kinni panna. Ma vahepeal natukene susserdama siin. Nii. Siis meil tuleb järgmiseks põhivarad. Vaatame need põhivarad nüüd ka üle, sellise natukene karmima pilguga, et kas meil ikka on asjad õigesti. Nii, transpordivahendid, ilusti siin põhivarana olemas, aga nüüd tekib küsimus, et miks mul siin all ei ole amortisatsioonikontot. Tekib kohe selline väike alarm. Liigun allapoole, vaatan, mul on siin amortisatsioon masinade seadmed, aga mul ei ole jälle nagu selles kategoorias põhivara. Et, aga äkki ma olen midagi põhivaraga valesti sättinud. Siin vaatan arvutisüsteemid, et siin mul on nagu asjad ilusti paigas, sellega on nagu hästi. Aga kuidas ma nüüd teada saan, kas mul, mis mul sellega on? Lähen siia raamatu pidamine põhivara. Võtan selle lahti. Nii. Sõidu auto. Novembris 2020 ostetud. Vaatame, mis mul siin kontod on. Põhivarakonto on transpordivahendid, põhivara amortisatsioon bilansis, amortisatsioon masinade seadmed. No vaat, see ongi mul nüüd see vale koht. Nüüd ma võtan siit toimingut menüüst muuda põhivara
ja parandan selle konto ära. Ehk siis mul tegelikult peaks olema. Hakkame nüüd vaatama. Nii, amortisatsioon transporti vahendit. Nii, amortisatsiooni protsenti mul muuta ei olnud vaja, sellega ei niimoodi. Ja ma vahetsin konto ära ja salvestan ära. Nüüd mul programm küsib, et kas ma koostan uue amortisatsiooni kanded. Siin ma pean vastama kindlasti, et koostan, sellepärast, et ta arvutaks ümber need õiged kontod sinna. Nii. Lähme nüüd uuesti siia bilanssi ja laseme jälle ümber arvutada. No nii. Nüüd on õige koha peal. Läks kohe paremaks. Ja nüüd me tahaksime võrrelda ka ära põhipära raporti ja bilansi. Raportid. Põhipära raport. Jällegi valin perioodiks eelmine aasta. Ja nüüd ma siit kontrollin seda lõppväärtust. Võin jälle selle siin teise aknasse nagu kõrvale tõsta. Kõiki numbreid ei pea ilmtingimata meelde jätma ja ei pea ilmtingimata ka kõiki välja trükkima. Need saab lihtsalt niimoodi kõrvale tõsta. Nii, materiaalsed põhivarad. 20, 132, 29. Ja siin on ka täpselt see sama summa. No nii, sellega läks meil siis hästi. Et, kui teil on ka summades mingid erinevusi sees või vaatate, et midagi nagu valesti, siis tasub ka kontod niimoodi lahti klõpsata, et kas on, näiteks on ostetud põhivara, aga ei ole lastud koostada ostuarve pealt põhivarakaarti. Näiteks sellepärast on jäänud nagu põhivara puudu, et konto peal on, aga põhivarade nimekirjas ei ole. Et kõik variatsioonid on sellised võimalikud. Et tasub niimoodi üle vaadata. Või siis mõnikord võib ka juhtuda, et on tõesti mingil kummalisel põhjusel kasutatud kas amortisatsioonikontot valesti, et näiteks on mingisugune ostuarve mingil põhjusel amortisatsioonikulu nii-öelda amortisatsioonikontole kantud. Et siis ka jällegi pearaamatu läbivaatamine aitab nagu pilti selgemaks saada ja siis saab juba parandada. Nii, aga sellega meie praegu saime siin hakkama. Ja võime nüüd julgelt edasi minna. Nii, ettevõttel on ka siin laenukohustusi, siis pikaajalise võlakohustuse lühiajaline osa on meil siin ära erandatud. No, me nüüd ei tea, et kas see lõppsaldo on nüüd uus summa või on ta nüüd lihtsalt juurde tulnud midagi. Klikime jälle selle konto lahti ja vaatame üle. Nii, siin me näeme, et aasta jooksul me oleme siis 1000 eurot tagasi maksnud. Ja järgmiseks aastaks, järgmise 12 kuu jooksul me peame siis 2000 tagasi maksma, ehk me oleme siis selle lühi- ja pikaajalise laenumakse kande juba ära teinud. Et see on ka selline asi, mis tasub nagu vähemalt kord aastas siis üle vaadata ja see kanne ära teha, kui te neid kohustusi on. Paneme selle siit ka kinni, sellega me teame, et meil on nüüd hästi. Võlad tarnijatele, selle me kontrollisime ära, seda me teame, et see on meil juba korras. Võlad töövõtjatele, klikime selle ka lahti, vaatame. See on ka selline konto, mis ju tegelikult peaks iga kuu pärast palgapäeva nulli jõudma. Ehk siis meil siin aasta lõpus või nii-öelda iga kuu lõpus peaks olema siis ühe kuu palgapõlgenus üleval. Ja see on meil siin kenasti ka olemas. Ehk siis selles ettevõttes on niimoodi, et palgapäev on nagu järgmisel kuul. Et juhul, kui teil on palgapäev arvestamisega samas kuus, et siis teil seda kontot saadalt üldse ei olegi. Vaatame edasi. Maksuvõlad. No, käib maksu konto. Nii, aga siis me vaatame, et meil on käibemaks müügil, on siin veel midagi on valesti. Kõlab kahtlaselt. Nii. Näete, siin on ka mingisugune susser-pusser toimunud, et see tuleb nüüd ka veel üle vaadata. Mis siin juhtunud on? Ehk siis tegelikult on juhtunud see, et on tehtud
muudatus pärast seda, kui on sulgemiskanna juba salvestatud, ehk siis sulgemiskanna võib natuke liiga vara ära salvestatud. Ja ma lähen siis vaatan siit detsembrit. Nii. Käibemaksu aruanne. Vaata. Ja see tähendab vähe, et ma olen siin midagi nüüd ennetavalt sulgenud. Ma võtan siit selle muuda kannet. Ja no, üks variant on siin nüüd käsitsin, et numbrid ära muuta, aga ütleme nii, et ma olen see väheke laisem tüüp. Ma katkestan selle kande muutmise ja lihtsalt kustutan ta ära. Ja siis ma lähen uuesti siia raamatupidamine ja käibemaksu aruanne võtan selle detsembri uuesti ette. Ja mis ma näen? Mul on nüüd ilusti see nii-öelda ümber arvutatud. Ja ma tean, et ma nüüd kontrollin ka maksuametiga ära, et jah, need andmed on tegelikult õige, mis ma esitanud olen ja see, mis siin ka programmis praegu kajastub, on õige. Ja ma lihtsalt salvestan selle ära. Ja vaatan siit. Korraks uuesti seda detsembrit. Sellega on mul nüüd õigesti. Ja lähen uuesti bilansi, kuna ma siin bilansi vahepeal klõpsasin automaatselt kinni. Siit uuesti teete. Nii, vaatan. Aha. Käibemaksu konto on mul nüüd siin. Vaatame, mis ma siin korraldanud olen. Aha, aga siin on mul ka mingisugune saldavat. Et see nüüd ei ole ka nagu päris hästi. Ja ma vaatan, aha, august käibemaksu kontode sulgemine, see on nüüd see perioodi sulgemisega anne seal käibemaksu aruandal. Aga mis mul puudu on, on jällegi see tasumine. Ja nüüd ma jätan selle käibemaksu konto siia ja raamatu lahti ja võtan veel omakorda ka siis maksuameti ettemaksu konto, ehk siis see konto, kuhu me tegelikult aasta jooksul alati kõik ülekanded, mis me teeme maksuametisse, paneme kõigepealt sinne maksud ettemaksu kontole ja sealt hakkame siis tasa arveldama vastavalt sellele, millal maksuamet ka teeb oma selle tasa arvelduse. Et nii me saame kõige paremini ka asjad kontrolli all hoida. Nii, vaatame, kus meil siin augustikuu, septembris. Nii, meil on midagi siin täitsa susser, eks ole. Kui me nüüd maksuametis näiteks vaatasime järgi, siis me ka näeme, et mis meil seal toimunud on. Nii, kui meil oli nüüd augustikuu, meil oleks pidanud septembris minema, eks ole, makse. No, meil ei paistagi, paistab, et meil on midagi täitsa tassi läinud siin. Võtta, 17. september ongi makse tehtud ettemaksukontole. Aga, ja sellest on meil siis jäänud siia ka mingi summa üles. Nii, aga siis vaatan nüüd järgi jällegi selle käibemaksu summa, kus meil ta siin kadus august 914.39. Ja jällegi ma vaatasin ka maksuameti lehe pealt, et mul 20. septembril siis maksuamet selle tasa arvelduse, aga selleks, et no, ma ei pea igakord uut kannet spetsiaalselt koostma, ma võtan näiteks vana kande aluseks, klikkasin nüüd juuli käibemaksu tasumise kande lahti, võtan siit loo uus kanne käesoleva põhjal. Mille meeldib panna nii-öelda periood kirjad, mille eest. Nii, septembris oli 20. meil pühapäev, siis järgul 21. sai meil see tohing toimuda. Niimoodi. Ja käibemaksu kontot, käibemaksu siis, või maksud ettemaksu kontot läks see tasaarvatus, salvestan ära. Ja vaatan nüüd käibemaksu kontot uuesti. Jõuame siis kuni
detsembri lõpuni. Nii, ja sellega on meil siin selles osas nagu hästi. Aga vaatame korraks ka nüüd, kus meil see on. Maksud ette maksukontot. Nii. Tasumine augustis. Ehk siis siin on näha, et me ka maksime tegelikult maksuametile väheke vale summa, et me ilmselt ka augustikuud kiirustasime võib-olla oma deklaratsiooni tegemisega, tuli meil lisadokumente juurde ja maksime küll ennem ära, aga siis me pärast jõudsime parandada enne võiget tähtaega. Aga noh, raha tagasi ei hakkan küsima. No okei, okay. Maksime lihtsalt ära ja kuna me ei kontrollin ka aasta jooksul vahepeal väga hoolikalt, no siis me aasta lõpus või aasta arvan, et teie samastavad. Või jah, me oleme siin unustanud üht-teist. Kõike juhtub. Ja, aga meil on siin nagu veel midagi valesti, et noh, meil nii palju nagu ei ole üleval, aga lähme edasi muude maksude kontrollimisega. Kuna me teame, et käibemaksuga on meil hästi, vaatame siis ka veel edasi. Ka värskendan ka bilansi korra veel uuesti ära. Ja käibemaksu kontole me teame, et meil see on detsembrikuu käibemaks, sellega on õigesti. Nüüd meil on need palgamaksud. Võtame selle samas tulumaksu kõigepealt ette ja hakkame vaatama. Meie SimpleBooksis ei kasuta otseselt viitvõlgade kontosid. Meil on nii-öelda maksud lähevad kõik kohe maksuvõlgade kontole ja selle kontrollimine käib siis seda moodi, et siin aasta alguses on seda hea näha kohe, et töötaja tuli tööle nagu jaanuarist ja meil on siis jaanuaris esimene palgaarvestus ja jaanuaris ühtegi maksude maksat ei olnud, sest koostus tuli meil alles siis märtsis seda maksta, siis me maksime järgmine kuu palga välja ja meil on ka juba teine töötasu arvestus veebruari lõpus, ehk siis meil on korraga üleval nagu kahe kuu töötasu maksud ja kui me nüüd märtsikuus jaanuari maksud ära maksame, jaanuari palgamaksud, siis meil peab jääma ühe kuu. Ehk siis meil vahepeal on üks kuu, ühe kuu maksud ja kuu lõpus on nagu kahe kuu maksud. Selle järgi me saame ikkagi kontrollida, et meil asjad nagu õigesti oleksid. Kui meil on siin ka erinevad summad, et siis ikkagi me näeme tegelikult, saame ära kontrollida. Ja kui me nüüd kerime siit nagu edasi, vaatame, siin mingi hetk tuleb jälle see, et oi, et nagu midagi on vist viltu läinud, et midagi nagu puudu. Kuskilt on miski sulgemiskanne puudu. Ja no, paistab, et on jäänud puudu siit novembrikuusse sulgemiskanne. Võtame siit raportid, TST raport ja 2020. Vaatame korra siia novembrisse, kas mul on õigus. No, näete. Ja siin ta ongi. Sest kui ma vaatan siia töötajad ja töötasud, võtan selle teisest äib selle lahti, siis siin mulle paistab, et mul on nagu kõik on ilusti olemas, kõik on makstud ja mul ei ole nagu selles mõttes maksud maksmata jäänud, aga mul jah on jäänud see tasarveldus tegemata. Ja siit ma nüüd näen, et mul on see novembris jäänud ja nüüd ma võin selle siit ära salvestada, sest mulle ka nii-öelda maksuameti ettemaksukonto välja võtta kinnitab, et sellel kuupäeval on need maksud nagu ära makstud. Ja alati on see maksuameti välja võtta ka see, mille alusel kontrollida. Aga ma nüüd teen siin selle pearaamatus ümberarvutuse ja vaatan. Kuidas need on? Nii, siin mul on nüüd arvestatud töötasu novembris ja kui ma detsembri olen maksud ära maksnud, mis siis on see summa, eks ju, siis mulle jääb see ühe kuu saldo ülesse, see järelikult on õige ja nüüd detsembri lõpus lisandus mul teine juurde, sellega mul ka korras. Ma võin nüüd vaadata ka kõik teised töötasu maksud täpselt samamoodi nagu üle. Ennem jälle lasen värskendada bilansi ära ja kerin siia alla poole.
Vaatame niimoodi. Kerin kohe siia alla. Kui mul on siin 12. kuus näha, et mul on ainult see summa siin üleval, siis ma võin üsna rahuliku südamega väita, et mul on eelnevad tasaarvelduskanded kõik tehtud, et mul on kõik maksud nagu korras siin õigesti. Kogumispensioni võime samamoodi heita pilgu peale, nii 36, 36, 72 ja sotsiaalmaksuga ka täpselt samamoodi. Võib kergemalt hingata. See on korras. Nüüd on mul järgmiseks võlgaruandvale isikule. Nii, talle kuluaruanne on ta meile esitanud. Aga tundub, et on mingil põhjusel talle see maksmata veel jäänud. Jällegi ma võin seda kontrollida. Ta on siin kuluaruanded. Nii, november. Ja aruande kuupäev on meil olemas. Ja, no, jällegi on olnud maksmata. Me teame seda. Kuna ettevõttel kassat ei ole, siis me ei saa talle ka kassast maksta. Et järelikult me siis see aasta võiksime nagu ju nüüd ülekande ära teha selle eest. Aga jah, me ei saa seda nüüd minevikku teha. Aga me teame, et see info on meil õige. Nii, vaatame edasi. Laenukohustused, pikaajalised laenud. No, siit me tegime juba nii-öelda selle lühiajalise osa eraldamise ära. See on meil tehtud. Ja siin pool midagi väga rohkemat ei olegi. Osakapital, kellel on, kellel ei ole. Eelmiste perioodi teatamata kasum kahjum. Kõige lõppu jääb siis nii-öelda aruande aasta kasum kahjum. See meil peaks alati ka kasumi aruandega klappima. Et meil otseselt viga ei saagi sisse tulla, et kui meil midagi on kasumi aruandest nagu puudu jäänud, et siis nagu te nägite, see juba avaldub kohe ka selles, et bilants näitab vigast, et selles mõttes päriselt ei saa unustada midagi, et alati saab üles leida, et milline konto meil siis puudu on. Et muidugi mul siin praeguses näites olid asjad lihtsad, et kui te päriselus mingid asju taga otsite, et see võib võtta oluliselt rohkem aega, aga kes otsib, see leiab, ütleks selle peale. Et kindlasti on nii veel palju lihtsam, kui jooksvalt need asjad üle vaadata. Aga noh, olete ei ole aega selleks. Nii, ja kui meil nüüd siin kasumi aruanne on ees, et siis ka niimoodi saate nagu üle vaadata, et te võite ka niimoodi alati mõelda, et õigmine te peaksitegi mõtlema juba kulude sisestamisel, kuluarvete sisestamisel, et kas need ostetud kaubad või teenused on nagu põhitegevusega otseselt seotud või on need nii-öelda sellised kõrvalkulud. Et ja kuidas need kulusid liigitada, et seda see saate ka kindlasti abi nii-öelda raamatupidamise toimkonna juhendist. Et RTV2 on selline nõuded informatsiooni esitusviisile raamatupidamise aasta aruandes. Et seal on kõik sellised kasumiaruande bilansi sellised selgitavad kirjeldused olemas, et kuidas, mis loogika alusel midagi kuhugi jaotada. Et sellise kasulik abimaterjal, et rahandusministeeriumi lehel on siis raamatupidamise toimkond ja need raamatupidamise toimkonna juhendid. Et RTV1 on ka selline, et päris kasulik. Ehk siis tegelikult kõik juhendid on mingil määral igale ettevõttele erinevad kasulikud. Nii. Ja kui me nüüd oleme saanud sellised asjad oma kõik üle vaadata, meil on bilants ja kasumi aruande korras, oleme selle selgeks saanud. Siis te saate äriregistrisse minna andmed sisestama. Et nagu mõtlesin, ma ei saa näidata teile äriregistri vaadet ja ma ei räägi ka täpselt, et kuidas seda aastaaruannet esitada. Et see on nüüd ka sõltuvalt ettevõtte suurusest, eks ole erinev. Aga kätte te saate vajalikud andmed siis bilansist ja kasumiaruandest.
kellel on vaja esitada ka rahavoogude aruanne, siis see on siin samuti meil olemas, raamatu pidamine ja rahavood, kaudsel meetodil rahavoogude aruanne. Et selle saate siis ka omale siit. Ja noh, ka siin eelseadistatud ja jällegi, kui te teete mingisuguseid kontosid juurde, siis võib vaja olla jahata ja te täiendate ka rahavoogude aruande seadeid. Aga jah, et siin nüüd rahavood kokku ja muutus. Et meil hetkel lähevad ka need andmed kenasti kokku. Nii, minul sai nüüd esimese hooga see jutt otsa, et kui teil on küsimusi, andke palun märku. Väike nipp lihtsalt veel, et kui te olete siin ettevõtte ülevaate lehel ja see raha kokku, et siin on ka see tasaarvelduste konto tegelikult näha. Et kui enne seda, kui ma siin nii-öelda selle paranduse tegin, et siis selle tasaarvelduse lõpuni viisin, enne seda oli mul siin ka näha see saldo, et mul on seal 500 eurot nagu ripakil. Et see on nagu ka üks koht, mida vaadata. Aha, tuli üks küsimus. Kas alati on parem variant see, kui aasta lõpu seisuga arvanda isiku võlg ära klaarida? See tegelikult, see ei ole selline kohustuslik asi. Et noh, eks ta ideaalmaailmas ju oleks hea küll, kui arvanda isik saab oma raha kätte. Aga muidugi, kui ta näiteks detsembris esitab alle sama, noh, tal on detsembri kulud, et see suure tõenäosus, aga jääb nagu nii aasta lõpu seisuga üles. Et see on juba selline ettevõtte ja aruanda isiku vaheline kokkulepe, et sellest ei ole nagu sellist, ei mingit üldist kohustust. Aga minu poolt siis aitäh vaatamast ja kohtumiseni uutel webinaridel.